L'équipe nationale, je pense qu'elle est au point où elle est en reconstruction. Parce que donc, le rajeunissement devait se faire déjà depuis très longtemps. Donc il est en train de se faire, il faut attendre donc, que le travail soit fait pour revenir à un meilleur niveau. ما عندي حتى نصيحة يعني هكا درك واحد donc راني في التقاعد مرتاح، دوك راني نتبع من بعيد كرة القدم. يعني الحقيقة برك هما كل مسؤول اللي في هو اللي يتحمل المسؤولية ويعرف ايش راهو يدير. نظن هذه هي، احنا فقط نساندوهم ونتمنوا لهم النجاح وهذا هو.